wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yet lê anai lĕ mơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi mơdah đĭ kơ grăp hrơi mông. Kơ brơi ană ƀuôn sang Dega ta, dŏ anih čar Mi, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam sĭt mơ̆n. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai yua hơget ta ƀuh mơ̆ kơ abih bang bruă ta ngă ñu sui thun, sui blan. Laih dơ̆ng, Yuan ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu ƀu thâo huĭ kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn hlâo mơi kiăng kơčưm ruai, blung hlâo mơi bơni abih bang ih ƀuôn sang, tơlơi mơi ruai ruai anŭn lĕ anai ñu lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta ka ƀu thâo ƀuh ôh bruă anai. Tăp năng bơni pô dih, ƀôdah pơang pô anai, pơang pô anai, pơang hil pô dih. Mơi dŏ anih ataih anai mơi wa ƀuôn sang, mơi dŏ yua kơ tơlơi arăng tơjuă. Mơi dŏ čar anai, dŏ čar Thái. Đa lu met wa khŏm tuan dŏ čar arăng dih. Anai ñu abih bang ta ayŏng adơi met wa, ta ƀu hmâo kiăng ôh ta dŏ čar arăng. Khă kơnap, khă ƀun, khă rin, ta lu lŏn čar ta ih pô ih mă. Anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, mơi dŏ anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi dŏ yua kơ tơlơi tui hăng kơnuk kơna ñu lĕ kơ mơi ôh. Hiư̆m pă kơnuk kơna lĕ kơ mơi. Ñu ruai ruai kơ mơi, ñu lĕ kơ mơi, ƀing alah ñu lĕ. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng kơ ñu. Chống phá nhà nước, nhằm lật đổ chính quyền nhân dân ñu lĕ. Ih ƀuh. Lĕ ta chống phá kơ ñu. Nhằm lật đổ kơ ñu, ih lăng, rĭm ană ƀuôn sang Dega ta, dua pŏk ngăn kô đôč. Hơget ih chống phá kơ ñu. Hơget ih pơtlưh lŏn čar kơ ñu pô, pơtlưh kơnuk kơna ñu pô. Ană ƀuôn sang tơ kơ ƀuh anŭn met wa. Ta hmâo pơtlưh sa mơta. Chống phá lĕ chống phá chính đảng cộng sản tăm chống phá ană ƀuôn sang Dega ta. Či ƀai ñu chống phá. Ih tơ ngă hma ñu nao mă hma ih. Ih đĭ rơdêh ñu nao mă rơdêh ih mơ̆n. Anŭn yơh. Lĕ ih jơnum đaŏ Ơi Adai, ñu nao prŭng ih đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Anŭn lĕ chống phá anŭn. Ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang anŭn lĕ chống phá ƀing ñu nao họp dih. Ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang anŭn ruh să ñu. Ƀuh mơ̆ ană ƀuôn sang anŭn prŭng ƀing ñu. Tơlơi ñu mă bruă kơnuk kơna ñu pô. Mơ̆. Yua anŭn mơsĕ anŭn mơ̆n met wa, ih ană ƀuôn sang. Brơi tơ ih abih bang bruă dŏ pơ Việt Nam, ƀôdah dŏ pơ Mi, anăm hŏk mơak hăng Yuan ôh. Yuan ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Hmư̆ Yuan lĕ khủng bố, ta khủng bố tui, hmư̆ Yuan lĕ kơ tơlơi Dega, ta Dega, hlơi Dega, ta pô Dega. Yua anŭn yơh hrơi anai ih ƀuh laih, tŏ kơ arăng mă pă hrơi anai laih, tui kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, arăng iâu tơlơi ñu hiăp kơ bruă ƀơi anih mă bruă kơnưl Liên Hợp Quốc. Ñu iâu Chủ tịch nước Việt Nam Lương Cường, tơlơi pơhiăp. Ñu anai hiăp ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ kơ ñu ôh, ih ƀuh yơh. Kơnăp dua tlâo čô, dang tơ ñu hmư̆, dang tơ ñu hmư̆. Yua kơ lĕ ƀu kiăng hmư̆ kơ hiăp kơ ñu, anai pơhiăp hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi laih dơ̆ng pơrŭng lŏn čar pơkŏn pô dih pô anai ôh. Tui ta ƀuh ră anai Việt Nam hiư̆m pă. Ñu pô hiư̆m prŭng ană mơnuih. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng lŏn čar ta pô đưm đă hlâo dih. Ñu plih abih. Xã plih jing huyện, huyện jing tỉnh, tỉnh jing plih jing kwar. Ih ƀuh ñu ngă. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă ñu kiăng xóa bỏ tăm yơh, lăm pơabih tăm yơh. Čroh noh, čư̆ čan, kyâo pơtâo, tơlơi pơhiăp, ană ƀuôn sang Dega ta pô. Samơ̆ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ mơak yơh. Yua anŭn tơlơi mơak anai ayŏng adơi ƀuôn met wa. Brơi ih ƀuh bĕ, ră anai. Lŏn ala ră abih laih. Kyâo pơtâo, čư̆ čan, ơi yă met wa khŏm tuan ta, ană ƀiă ta ñu sĭ ƀuh abih laih. Tui kâo mơi tơpô tơ pơ Thái kâo ƀuh lu ta. Ayŏng adơi plơi pla ta pơ Thái ta mơ̆n mơ̆n, lĕ lu kơ arăng plư mơ̆n. Anŭn anai lu arăng mưč kơ kâo, arăng lĕ hiư̆m pă yua ih ƀu mŭt tơpul lah, ih mŭt tơpul anai tơpul adih, wă arăng thâo mă bruă, arăng thâo jĕ giăm ih ƀôdah anai adih. Kâo lĕ kâo mơnuih ană ƀuôn sang. Tơpul kâo tơmâo tơpul kâo lĕ ană ƀuôn sang kâo adih tơpul. Kâo đuaĭ anai lĕ ƀu djơ̆ đuaĭ yua pô adih, đuaĭ pô anai, kâo đuaĭ yua rơnŭk lĕ đưm đă hlâo adih lĕ wia mơthôm brơi ur krao. Pơtrŭn hơdră kơ tơlơi mơ̆ng pơrŏm tơ̆ ană ƀuôn sang Dega ta. Yua anŭn kâo ur krao laih dơ̆ng yua tơjuă tơlơi đaŏ. Anŭn kâo đuaĭ. Yua mă ñu kâo ƀu kiăng đuaĭ yua kơ ñu sĭ mă krư̆ kâo laih, ñu mă krư̆ tơ mơ̆ yua anŭn kâo đuaĭ. Yua mă ƀu kiăng đuaĭ. Laih hăm đuaĭ čar arăng. Anŭn kâo đuaĭ anŭn lĕ, yua ƀu thâo anŭn ngă, yua pia ép đường cùng. Kâo kiăng pơkra abih bang bruă tui duah ană ƀuôn sang, tui duah ƀing tơpul mă bruă kiăng klah kơđi Jrai hăng Yuan, kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam anai. Brơi glĕ, brơi lŏn ala ta pô. Ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng tŭ ơm bĭt kơ hăng tơlơi phiăn ană ƀuôn sang Dega ta người dân bản địa laih. Samơ̆ hiư̆m pă cộng sản lĕ ka ƀu dưi tŭ ư ôh ñu dŏ hơngah nanao. Mi lên án kơ ñu, Bộ Ngoại giao, lĕ truyền thông thế giới lên án kơ ñu hiư̆m pă ñu lĕ không được can thiệp, can thiệp ñu lĕ chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh mơ̆, lĕ anŭn ñu nao. Pô ñu lĕ không can thiệp chuyện nội bộ của nhau, yua hơget ñu nao mŭt hội đồng bảo an Liên Hợp Quốc lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ yua hơget ñu, hiư̆m pă ñu čan nua prăk kơ tơlơi Liên Hợp Quốc. Hlơi tla anŭn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn sĕ anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tŭ sa. Abih bang prăk tơlơi ih lăng. Ơi yă ta anai ih ƀuh yơh. Djai tơ rŭ rŭ yơh. Ñu hơnai ană ƀôn sang ta ih ƀuh. Ană ƀôn sang, ană dăm, ană dra ta anai. Ƀơi ñu yua, ñu yua plei kơ plei anŭn ma túy. Yua anai mơ̆ng mơñum ia tơpai anai, yua anai mơ̆ng mơñum kơphê anai. Ih lăng yơh, ană ƀôn sang Đêga ta ka mơ̆ tha tơ 50 thŭn, 60 thŭn djai. Ƀu hơdip sui ôh jing. Hlơi hơdip lĕ thâo krăn kơ bruă đĭ čar tơ 30 thŭn, 40 thŭn djai. Ƀu hlơi ƀu thâo ñu mlŭk lĕ, ñu tơrông sui, ñu ƀu ngă. Lĕ mơnuih thâo hluh biă tơlơi đaŏ, thâo krăn kơ bruă đĭ čar ñu djai. Ngă črao, tăp năng ñu brơi tơl kơ teh, tăp năng ñu brơi kơ ană biă, ană čô kơ yua, ñu yua ma túy. Ƀơi anih lŏn čar Đêga dah dih. Lu mơnuih. Kơphê ñu yua ma túy mơ̆n anai. Ia sŭp ƀơ̆ng ih yua ma túy mơ̆n anai. Ih nao ƀơ̆ng sŭp pơkŏn hmâo ma túy mơ̆n. Laih dơ̆ng kơ tơlơi đuaĭ hyu, rơdêh dâo ih. Kơ ñu kiă kriê mơ̆n. Hmâo con chip ñu dưm ñu iâu định vị. Rơdêh tiêm ƀơi ñu hmâo định vị anŭn yơh. Pă ih nao ñu thâo soh. Ka ƀơi lĕ ñu định vị yua điện thoại anŭn. Kơnơ̆ng hăng đa ih đĭ ñu, ñu hmâo dăn kơ tơlơi định vị mơ̆n. Hăng kơnuk kơna. Ƀơi yơh. Anŭn anai ta hơdip ƀơi anih hăng ñu anŭn met wa ayŏng ƀôn sang. Tơlơi mơak ta hmâo tơlơi mơak. Ih ñu kiăng djai, ƀu djai lĕ mơdrŏng, ƀu mơdrŏng, kơnăp, kơnăp, pap, pap anai dŏ čem anai ñu nanao yơh. Pơ ayŏng adơi plei pla ta thâo hluh lĕ bruă kơ đĭ čar, hiư̆m pă. Kiăng dŏ anŭn tơlơi djai djai hăng ană ƀôn sang. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo kiăng mă bruă ƀôn plei ta pla ta lĕ. Anŭn anai dŏ 3 mơnit dơ̆ng kơ tơlơi yơh tơlơi anai, ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp mă mơ̆ng blan 10 anai, tui tơdlăng, hmâo tơlơi hơdră kơ tơlơi pơhing hiam klă kơ ană ƀôn sang, hmâo kơ tơlơi rơngot, lĕ hmâo tơlơi mơak mơ̆n kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn mơ̆ng blan 10 anai, tui ta ƀuh lĕ blan 9 tơm dih lĕ, tui jing lĕ hmâo tơlơi diễn biến, hiư̆m pă ta ƀuh lĕ tơlơi diễn biến anai lĕ hmâo tơlơi rŭng. Lĕ tơ ñu, rah hơngah tơ ñu, lĕ tuh nua kơ tơlơi thương mại thế giới anai. Lĕ dơ̆ng arăng kơñăm kơ yap kơ ñu, nao kơ tơlơi sổ đen. Yua hơget sổ đen ñu hơngah kơ arăng dưm kơ ñu lĕ yua hơget tơ ñu dưm ñu djru ñu yua Cuba. Kiăng tơlơi hơ̆k ăt tơlơi ƀu ƀơ̆ng kiăng hmâo tơlơi blah ngă ôh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn jing bah ñu hiăp bah ñu mơ̆n, mčhur mdjim mơnuih Đêga met wa. Anŭn mơ̆ng blan 10 anai ta lăng, hăng dŏ anai dŏ dŭm hrơi dŏ mơ̆ng anai, ta ƀuh lĕ abih yơh blan 10 anai. Dŭm pluh, dŏ, ƀu truh hơwơr čuh. Blan anai lĕ jing 30 ngày đôč, klâo blan đôč, 30 hrơi đôč. Anŭn yơh. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hơdră. Ñu iâu ƀing Quốc hội Mỹ, kơ tơlơi črông sai kơ bruă kơ anih tring Đông Nam Á, mrô sa kơ anih lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi thực thi. Kơ tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng brơi mơnuih ƀôn sang rĭm pul rĭm djuai. Brơi tơlơi găl hăng tơña, laih dơ̆ng hăng tơlơi dưi drah đĭ rup tơ ñu, laih dơ̆ng kơnuk kơna ƀu hmâo hŭp ƀing mă ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo tự do thông tin báo chí, ñu iâu nhà báo không biên giới, arăng trŭn, laih dơ̆ng tui sem lăng, ƀuh ƀôn sang Đêga ta pô, lŏn ala mơnuih Yuan hăng mơnuih Jrai, laih dơ̆ng ƀu sang Yuan hăng sang Jrai hiư̆m pă ñu plih mơ̆n. Mơ̆ng anŭn lĕ yua hơget arăng kiăng đặt câu hỏi arăng lĕ kơ Yuan, yua hiư̆m pă. Pơ Yuan lĕ sang anŏ ñu pha, sang anŏ kơ người dân bản địa ñu pha. Tơ kơ thâo thâo ñu lĕ Yuan mơnuih ñu thâo phi ƀơ̆ng. Pơ ñu ƀuăn grŏng hăng ta lĕ ñu dŏ 40 thŭn đôč ñu lĕ ñu dŏ hăng ta. Ñu dŏ hăng ta 40 thŭn lĕ ñu djru sang anŏ anai, djru ngă jơlan anai, djru pơhrăm hră mơar, tơdơi ñu ƀuăn hăng grŏng hăng arăng. Ƀuăn hăng ơi yă đưm đă hlâo dih anŭn mơ̆ng čar Mi dih, hăng čar Prăng. Samơ̆ arăng brơi laih kơ ñu tơlơi dưi hiư̆m pă truh ră anai ñu djru mơ̆n. Ñu kiăng djai hĭ abih bang ană ƀôn sang Đêga. Anŭn hơnai arăng pŏk kơ lĕ dŭm hră lĕ ơi yă đưm đă hlâo ƀuăn grŏng lĕ. Ñu či thực thi anăp anai, ta ƀuh lĕ mơ̆ng blan 10 anai. Tơdah ñu ƀu ngă ôh, mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rŭng lĕ. Rŭng hiư̆m pă, čar arăng tăm ñu nao trực tiếp pŏk bật đèn xanh người dân Việt Nam. Ñu iâu lĕ dân trị dân yơh. Hơnai ƀuh laih, tui mơnuih Việt Nam, tui anih čar Mi, hồi hương, păt klĕ, Mi trục xuất lĕ pă ñu ƀing ñu tăm yơh pơkơdơ̆ng. Tui hrơi tơm brơi blem ti ih ƀuh kơ đăng đĭ kơ trang mạng Facebook, kơ tơlơi lŏn ala laih dơ̆ng mơnuih ƀôn sang ur krao, tơlơi nao ur ƀơi trụ sở ñu, laih dơ̆ng ƀơi jơlan nao ruă ruê kơ bruă tơlơi lŏn ala kơnuk kơna mă, đa sĭ pô ti sĭ pô anai. Ih ƀuh yơh. Anŭn mông anai mơi čah mông tơ anŭn bơni abih bang met wa khŏm dŏ ƀôn sang.